rääkisin , ütlesin , see maksab juba mingi pool raha täna . ma võtsin praegu Margusest 10 eurot laenu , selleks , et saada pool liitrit viina . mitte homme sa saad 15 eurot . ja sa ütlesid praegu , et sa paned taskusse praegu . ei näe mitte midagi . ah , see pole ilus , mulle kõik toodan ikka asjad ära või ? tule siia . tule siia . tule siia . noh , tühja sellest , siis ühest sõbrast vähem , kes on niisugune , pole mõtet taga ajada kõiki inimesi või ? vaata , õpib elu õpetanud , noh , selles mõttes , et siis tema ise jäi sõbrast ilma , see on , tema on kaotus suurem . see 10 eurot , see ju , see on elu jooksul , kuradi 20 aasta jooksul , see on nii väike raha , aga see , mis sa , millega ta nagu tuksi keerab enda , vaata , selle suhtel , see on hoopis suurem skaala , noh . see pole üldse mõtet , see oli niimoodi , no ta on noor ka , õpib alles . see on jah , niisugune värk , ega seal , noh , teisigi tuleb kiita , et mees proovis olla mehelik , vaata , no teeb mingi asja ära , aga niimoodi pole ka , et oleks võinud ette ütelda , siis tulen ja siis kujutan , onju . no eks ta niisugune ärimeeste värk on , õpivad seda ärikoolis niisugust käitumist . vähemalt tark oli ja jooksu pani . päris loll ei ole , vaata . ei ole muret , küll ma usun sind . aga noh , ei noh , oma silmaga hea näha , muidu poleks näinud , poleks uskunudki .